Ia fatal fatu le leitu la fiafi i swafa manu malo Yesu Keriso Nazareta ia fa felo ia tu ia man bambango le tato maftanga la tu foi mo wala no le fiafi ia sila mamai mo mai foi ia le tato proclame le nei ia avina tu sawatu mo ele I'm a bearer for Christ ia por Soatau foi mo Keriso ia mai le ai nei Wellington ia ele am taina le tato proclame ia la metastato pese ia tato paso solo tu le inicio va en el tato por calame de fiaf. Tua
Olha, tuina tuitina, ya tusi, ya na tefayele talo ya matalita to proclame. Amen. Praise the Lord. Praise God. Nga pa iya lo mato so ni sirsi mato tapala mali mamalo la wafio le nei tu la fia fitema wa mato te mana omiela so ni leli e lunga ya te ima o le nei fia fitema le nei wa mataina le ma o proclame tama talo ile nga pa iyo la wafio se if so ni mai ya te ima o fa manuia mai o leli le nei fia fi a ma ua tautelangia la wafio ngapa ia le nei po tama le li e abia lava I ma ua tama o ne au na whatau waa tama e whapeona whaalia lo mana le li e a le sosoane lo ngapa ia lo tuma finangalo lau whanau le nei fia lava se tafo le lalolangi nei tama sa la lawati e na yo mātou tangata Samoa o e ma lama I le mātou ngana le li e mātou talo I la wafio yo watu ya ile li le mana o la wafio yo la toloto mafinangalo le li a whaalongolongo ia whaalongolongo male poto tama ina ia whaiane fili ngata tau mo la wafio lo mātou watua so ni mai o ile li ia whaawina le mātou tala ma le mawa ai le nei a fiafia mai se o lau upu fola le li ia o iloto maanganga o lau whanau ina ia whaamalo sia sa tangata whaolaina se nganga o walawa oe malo tama mātou talo le li whaatasi mai la wafio ia te ima ua le nei po o no lo suafa Keriso e ala tuai le maa uta talo. Amene. Hallelujah. Ia toi watule nganga o le whaatalofa I le nei tula fiafi sua sunga I whawhengainga mo lantou whatua. Ia me se fo I le lo si o tātou tunu I tupu matamali I whatua matausi. I lava se tasi wa mau mai tātou o nanga le nei ale I'm a Prayer for Christ I Wellington ia po le Soatau mo Keriso mai Wellington. Ia whatal whatu mwhawhelo iantu ia te utou le nei tula fiafi. Ma lo le soifu maua ma le langi mama. Tulanga fo o nanga matiuto le nei aso wale atua malon finangalo. Ia le atua whaaftai I le atua le na ua mapu fo I mauta malawa. Ia tulanga fo o whainga tapo inga ma sauninga pe ono whenga iai le nei aso. Ia ave ale vi inga ma le whaaftai le atua. Whaapitoa fo I whaatalofa le nei fiafi tapo inga maua na yumatou matua whalenganga. Sunga fo ia maiava oka mes fo I whatua ianu fo. Ia teinane fo I le sunga I le toina malo lo malo sunga ia fele. Ia mal fatua fo ia felila fonti fa felo yatu fa tal fatu ya te utou ia mese fo ia le tulanga fo I o le uso ia lo fa pe ona matou ngalue fatasi le Soatau mo Keriso le ngata I le Carpenter's House mai tonu Stocks Valley mese fo I uso mai o Kilani ngata fo le uso mai Brisbane I Australia ia o lo fa pe fo ona ona mai ai fo I sunga I fa fengainga. Ia le nganga mal whaaloalo e whaatalofa whaafelo iantu. Whaafelo ia te fo I le sunga le li whaatono o le tanto wala atanei. Le sunga Mike Preta mal whatua. Ia malo le ursai malo le ngaralue malo fo I tiute ma whaivol ne yasu. Ia le atua o mo fo le nei lao tanto te toe wha soa I fo I le fionga pa ia le atua. Ia avatu fo I se vai ia le asa sa vali o tu ina mai fo I le atua. Ia o se whiau lava e wha malos. O se whiau fo I mo I tātou umalava tātou te au ona tātou whai mea whiawhia ia ua o lo tofu al tangata ia malona tiu te tau ave ia ai ia maua le whiawhia ma le nganga o le whaamalos ia i le tasi ia o le winga moni le nao le fionga pa ia le tua ia le nele a whiawhi ia o te whaatal whatu I le swafa manu malo Yesu Keriso Nazaret whaatal whatu ia te utou. Ia whawhila I fo I si o tō lua, ia tusi, ia mawhiti, ia umwhai fo I ona mo le amanoa ma te whaasoa ia le nea whiawhi, ia whaaftai I le li, tai le tua e whaatau waa lava le tangata, ia ae o le tua lava ia nā te whaonga ina lava o tātou tangata ia wale tala ina lon finangalo, talo whao I si o tō lua pele, whaaftai le tua mo never know tate whaasoa whaatase fo I le whionga pa ia le li. Praise the Lord, ia le li, whaatala whaati le sunga vei unga. Ia ole tai fo tapo kalame nei po ia vi ia le fatalo fa fo ile ile tatou team ia le fa sunga tai male fa le tua ia sunga fo ia wao ia me se fo ile sunga missionary fa tai le li wa tatou toe
amataina fo tato por kalamene fiafi, praise the Lord. Amen. Yeah, ngata fo ile fatalo fatu ile mamalo Samoa fa fonga mai tu fia lalangi au na so fatu faitaulanga lo ngalulue manopia yai au na le tua ia ka mani atu ya te uto fatalo fatu fo ya te uto ia mas fo yo woma paanga. Amen. Yeah, ka mani le tua ile fa fonga nei fiafi, praise the Lord. Praise God. Amen. Yeah, yele sa wale upuvule sa ufanya fuli stapo kala mo sa ta no ngal fale ya me masanya ese fu tai bita sa pai pa ta si so la fio pa ya le tu ya bi ya le ya ole tato por kala me le ne fiafi wa fa tuina le tato mta upu o Yesu o le leo ma mo le o Yesu o le leo ma mo le ya ole tato tu si faitau o le mo mai le tu se Ioane lo nam tau pe fitu Ioane lo nam tau pe fulu ya matel faitau mai foi pe fitu ya se yo atu foi pe fulu malvan Ioane lo nam tau pe fulu ya pola vingilia Ioane se fulu ya mai foi pe fitu e atu sumal valu ya la tu inatu tina ya na te faitau ina le tatu tu se faitau le ne fiaf fa no mai le fianga pa ia le li ona te fetalai e toile o Yesu ya te ilato e moni o te whai atu ia te oto o au nei o le whaitoto o mamoe o ilato uma e na mua moe a te au o maoi ilato uma whaumea e li whalongo mamoe a te ilato o au nei o le whaitoto a whai o I mai se tasi a te au e whaolaina ia e alu atu maulu fafo e maua fo ia le mea e ai o le ngaoi e le ai se tasi mea e sawai na ona yanga oi mafasi mafa umatia o sau ina ia lato maua leola ia maua atili ai lava o a ule leo mamoe lelei e tu watu ele leo mamoe lelei o lona ola e suia ai mamoe a ole au na ele ole leo fo I o ia ele ana le lafu mamoe o ai atu ia I le luko o sau ona la foa I lea e ia o mamoe ai sola ona puea lea e mamoe ele luko ona puea lea o mamoe ele luko ma faa sala lawina e sola le au na awa ole au na la vaia ele manatu fo I o ia I mamoe o nei ole leo mamoe le lei o wiloa o mamoe o iloa fo ia o ia o mamoe pe ona sila fia o le tama ma o wiloa le tama o te tu ina tu fo ilo wola e su ia I mamoe wa ya te o fo isi mamoe ele o ile nei lo toa e tatau ona o ta ita ina mai ila tau fo e whaalongo fo ila tau ilo leo ona tasi ai lea o le lafu mamoe male leo mamoe to tasi o le mea lea e alofa mai ai le tama I te au awa o te tu ina atu lo wola ina ia o toi au mai ai e le ai se tasi na te ave se ina ya te au ai peta I au o te tu ina atu e au lava o ia te au le pule tu ina atu o ia te au fo I le pule e toi au mai ai o maua le napolo a inga mai lo tama sa maniele li ia le faitawina o la nafionga pa ia. Praise the Lord, amen, hallelujah. Vi ia le tua e tu samala nafionga pa ia pe o sama li le ne fiafi fa o tuina o Yesu o le leo ma mo le le ya tato fa longo le ne tu la fiafi ya o le ua tau tino me a Yesu e le si o io le leo ma mo le le atonu fo ye se mafuanga na lai ona maua e Yesu le tofinga le e ye se mafuanga le nga o me uma na fa ye Yesu ilona taimi o me na fatino Yesu ma fatonu o Yesu mai le taimi mai valo anga le profeta po oni fe au na mo modi le tua le profeta le la na fatonu o Yesu no winga na se tato wa ili le ne fiafi o fea na au mai e Yesu lo na tofi leo mamoi o le a fo i le mafuanga o le a fo i le vai tau o i la tou na momoli mainga ia le sa vali ia ele te I maua e Yesu le tofi o le leo mamoi o na e fōringa mai e iai se isi sa valo ia ina wa le fo ua tato o le taimi na valo ia I fo I le fio mai o le whamana tuina I tato
o le whanau mai o le pepe fau. O mea whapena o lo whatau nu uai walo anga le tuspa ia po walo anga fo i na whatau nu ina mai le whaingai tuai. Ia le ua tino le taimi le nei ina watau nu Yesu. I le taulan tātou matamata mua i le upulea o le leo mamoe. O le mea ta o le leo mamoe. O ani o na tiute. O ani o na tiute tau ave. O le fesile le nā leo le atatala i tūlanga o le tātou tatanoanga nefiafi. Tuna tu tina po la asana sona ia malama. I le upulea o le leo mamoe malona fatinoina. O lona matafa yoi po na tiute tau ave. So, Silafia, tina ile nevang. Praise the Lord. Yeah, whaaftaiwa iaunga o te o le oiloa o le i le vāna no fuaile o le whaiwhi au ma le au lotu ia po o le whaiwhi au fo ma le kalesia. E ta ua la le whaiwhi au o le leo mamoe. E ta ua le kalesia po le au lotu o le lafu mamoe. Praise the Lord. O lona winga o le ngaluenga la wha leo mamoe. O le whawhangaina leo mamoe i le vao le lei. Ma pui mai mamoe mai leo sofa ia le manufi ai ia po le fili. E whapea fo ila le ngaluenga le whaiwhi au o le whawhangaina leo langa whaatuatua ma le tapu e ina o leo langa talitono le tangata i le atua. Ina ia mausalima tu mau lo lato whaatuatua i le atua. Praise the Lord. Ia o sautali la i le winga o le leo mamoe. Hallelujah. Ia le o le wa au mai fo ia Yesu le vaenga leo mamoe. Antonu e whawhaingofia o na ofi mafofau o le au forsaio ma ilanto uma o moto tangata. Ia le leo mamoe. O na e tele ia pa mamoe to tonu o le fo i tu o laulangi. E tele pa mamoe. Tele fo i le au vaenga i ta ua o leo mamoe. Wailo uma tangata tiu te tau ave o le leo mamoe. Antonu i nā lea na lai o na mai e Yesu le upulea. O ia o le leo mamoe. Se tau tatai iai ia langona o tangata ina ia whawhaingofia o na lanto malama. A wai tau lore pa mamoe, e iei dona whaitutoa. E iei dona leo mamoe pe ona e taua. E iei ia ia vaenga o vaevaina, iei le pā e whawhanga mōmua le lafu lea vaenga o le pā. Ia ona o le resi lua vaiaso, ia o si resi fo i vaenga. O whapena le si lo fia, ma le malama ma le loa wha tangata leo mamoe. E na te whiawea ia ai le tausinga o mamoe na ia lava le lei le mea ai ma le mea tali ai le ia e whawhanga ai mamoe i le aso ma le aso. Ai e ese fo i la le matamata mai le isi fo i tu. Pe o le si nai tu fo i e pe o na taua. Ona e toa tele tangata e whaia lato pa mamoe. A o le si tu le pe o na tato pe o na utaua le amatanga. Whai mai i le whengainga tuai. O le awosi taulanga ma le au perfeta, o i la tauia sa tofia i le atua, o le au leo mamoe. Whai mai la tau te whaamalo sia ma tapu e o langa whātua. Ia ai maise o leo langa talitono o tangata o Israelu i le atua. Ai pangalea, wa tupu le toa tā mai o le whinangalo o le atua, o na ua la tau le whaia lo la tau tofi. Ai ua whano i le nuu ma whātāpea peina, ona o lo lato whaatamala. Na o lo ta ua mai le tusia Jeremia, lusu matolu mua ma whau pelua. Whai mai oi tā lofa i le au leo mamoe, o e ua whano ai ma whaatāpea peina mamoe, na ou whangaina. O lo whetalai ma ia Jehova, i whau pelua, o le mea lea ua whaapea na whetalai ma ia i le tua o Israelu, i le au leo mamoe, o e leo i lo unu. Wa ou tau whaatāpea peina la ulafu. Mamoe, matulia i lato, ma ua le asi ia te i lato, whauta, o te tau iatu ia te utou, ona o le leanga o a o tau a mionga, o loo whetalai ma ia Jehova. O le whina ngano foi lea o le atua, o loo momoli atu foi, i le taimi o le perfecta o Eskielu. O loo ta ua i le Eskielu e torsu malwha, le whai upu, i le mta upu le torsu malwha, le na foi o loo au i le foi ia le vaenga lava letas. O le tau whaamala lama mainga. O tūlanga ua toa tā mai e le whinangalo le tua ono leo mamoe o Israel. E whai tau mai tusi le Eskelu le tosu whaafa mani.
Oi talo fai leo mamoe o Israelu. O e whawhanga ia te i lātou lava. I lea tatau ea i leo mamoe o na whanga ino le lafu. Ua o tau ai i le ngao. Ma o ofu i fulufulu. Ua o tau fasia e ua pepeti. A ua o tau le whawhanga i le lafu. Ua o tau le whaamalosia e ua vai. Ua o tau le whaamalolo i le ua mai. Ua o tau le fusia fo i le ua ngau. O le ua tulia ua o tau le au maia. O le ua se ua o tau le sa ilia a ua o tau pule whaamalosi ma whaasauā ia te i lātou. Amen. Ya, au na afa pe te sia i loma fia sila fia pele tu langa ia. Ya fai tau le ia le skelu na tosu mal fa lo ili mai ai vai nga uma uma le ia le tusi se foi le manda ia pe mo le winga o le mata upu le wa tota mai le tua ia i la tou sata ua o ana leo mamoe to tonu o lona nu o Israel la tou te leo ina lona nu lona winga la ia tele vaenga o lo lau mai ele el perfecto esquelu o le savali lava le tas lona winga fori mai na umia o ti ngā le fina ngalo le tua i leo mamoe o Israel. Awa ai mata ma tanga i le vao le perfecto Jeremia ma le perfecto esquelu. E fai asi umi. E o te tilo pe ama sfurono anga i le luas furu tau sanga e va i le to lua le. Te vai la le umi tele o le va lea ma le taimi sa tau ave i le tua lona ti ngā ona o leo mamoe o Israel. Na iei la le fasidi. E te taun tato malmalam. O ai tonu la i la tau ia na tō fia i le tua. E a vea ma leo mamoe. O ai tonu le au leo mamoe ia na tō fia le tua. E leo ina lona nu. Na alo wha manino mai le whai upu e sumatasi. O le mata upu lava le luas futolu o le Jeremia. Po o ai tonu i la tau ia e ta ua o leo mamoe. Haleluia. Whai mai, a wā o perfecta a toa ma whaitaulanga ua wha le matau i la tau. Ua iloa e au la tau wa mioleanga i lo ufale o lo o fetalai mai Jehova. Na ua manino le i ngā le vaenga lea o perfecta a toa ma whaitaulanga. Whai mai ua wha le matau. O tangata tonu aia lea sa tō fia i le tua e leo i lona nu. Leo la whatua tua o tangata i le tua. Ai pangalea. Ia nasa tō malaulau i e peon whaitauina le tina. Wana ole ai nga o ma whao ngā fulfulu ma moe ma vaenga whapena. Ia ole o tūna o nai whatala noa mai ai. Ai e iai winga e fito i tonu ma le whengai ngā i le tangata. Lona winga i le o tala noa i ma moe. O le tala noa i le vao le tua ma tangata. Pe i fōringa mai o whao ngā i le au leo ma moe tangata. O whao ngā i mela tau te mana na o hai. Wale mawhai ona unai leo langa whatua tua o tangata. Ina ia mausali lo nato whatua tua i le tua. Lea mau tupu. Ia o tape ape. O lea mio lea leo profeta ia po oe na ta ua o leo ma moe le nu o le tua. Whai mai o lato vavalo mai. Mai lea mio lea ta mai. Whai mai o lato vavalo mai i o lato lavaloto. Ma ua lato whaasese i tangata e whai mea whatau wha. Whai mai ua lato tau tala atu i le whaalinga mai o lato lavaloto. Ai le mai le whafonga o le tua. Ta tono le tupu mele le nei vai tau. O le tupu mele le nei foi vai tau. Whai mai le tua. Whai mai le tua. Whai mai le tua. We better be careful. Langa te tau o na tātou malamalama o le asa o le finangalo le tua. E te tau o na sa ili le tangata i le tua po o le atonu lo na finangalo. Ai le mawhai o na tua e awa tātou ia mawhapeane o le mele o whai mai le tua. O le mele o whai mai le tua. E te tau o na tātou whae tete. O le waloanga le tua i le tōwhia ino se leo mamoe. Peila o na e maua mai. O le o tōta mai le finangalo le tua i ona leo mamoe. O hena ia tōwhia e whai ma leo lo nanu. Wa tōta mai le finangalo le tua. Whai mai leo le whamatalanga. Ona o le talitonu wina ma le whaatua tuaina i le tua o leo mamoe. Na ia tōwhia ina i leo i lo nanu.
o lea na so loi e se ai e le tua lo latou tofi. Ai ua toe tafa le fina ngalo le tua, o le aia to fia loa se leo leo. E tusa malona fina ngalo. Hallelujah. O lea tu tuli mata ngau tulanga le tatou mata upu. O fea na au mai ai le tofi leo leo ma moe o Yesu. Hallelujah. Le la la tatou saval valia tu lava. Wa tatou la talata tu lava i tulanga le tatou mata upu. Pe ona yai mata upu le nea fefi. O le valo anga le tua i le tofi ai no se leo leo ma moe mo Israel. Fa mai leo le Jeremia i lusu matolu fa upe lima. Fa ina fa tau mai. Lima maleono fa mole. Fa uta e o mai o naso o lo fetalai mai ai Jehova o te fatupu ina ai mo ta vita le lala au a mia tonu. E pule fo i le tupu, e manuia o ia, e whaia fo i e ia le wha masinonga ma le ami o tonu le lalolangi. O lana nofo inga e wha o leina i uta, e nofo fo i Israelu ma le file mo, o le suafa fo i le nei e ta uai o ia, o Jehova la tātou wa ami o tonu. Praise the Lord. Hallelujah. O le lala au o tavita. Dona winga o le lala au is a branch. Winga o le mea tupunga mai a tavita. Lea watau watata mai I. Fai mai o le lala au o lea. Na ua whai ngoa o Jehova la tātou wami o tonu. Hallelujah. E yei nei vaenga tāua. O lo o so ta yei la ya vaenga le o fai upe lima ma le fai upe ono. O le tusi lea pe ona whai tawina. Tusi lea Jeremia. Vaenga mo mua na o lo talanoa o le leo leo ma moe le lei. O lo ta ua fo i le mata upu, i le fai upu lea, o le pule fo i le tupu, o le pule. Vaenga tolu, o le tupu, fai mai e manuia o ia. Vaenga fa, e faia fo i e ia le faa masinonga, i le lalolangi. Vaenga lima, o lana no fo inga, e faa o la i na yuta. Vaenga ono, fai mai o lona suafa, o Jehova la tātou ami o tonu. E mawhai ona o whao puina ia vaenga ese nei le na tautino mai ai le perfecta leo Jeremia. Oni matu pala pala ia o Yesu Keriso. Na malo ia mai ile taimi leo Jeremia. O nai fu e valo ia mai le taimi o Ezekiel. Oni matu pala pala ia. Sa tō mai le langi i le tua, e tō fia ai o ia e a vea ma leo leo ma moi. O ia o le leo leo ma moi le le. Leanga o le mele lena sa ili e le tua, se sa ili setas. Tangata na te leo leo ina lona nu o Israel. Fai mai o ia o le pule, e pule fo i le tupu. O le mata upula le nei o fai matanto tusi fai tau, i le nei po. O lo feta na ya Yesu, o ia o le leo leo ma moe le lei. Ki lia le lei le fitalai ngale a Yesu. O lena sa ili e le atua. Fai mai, e whaatupu mai fo i le la au o tavita. Ana yaila se isi o le motu o tangata, e ola le mafufau ma mana whangafa wa fai mai o la ato o tangata o i lotu la fono, o le ato o tangata e whaitau tusi. A yei se tangata e te tu wane whapea. E yei le valo anga na whai e skeru. Whai mai whai e Jeremia. Whai mai o tangata e tupu mai le lala au o tavita. Sa te taula ona yei se isi. Ai leia ma sisi na toe wana o le whai tio ma whaalongolongo po whea e aluanga yei tu langa o le whetalai ngā Yesu. Ma nino le leili tu lai mai o Yesu whai mai. O ia o le leo leo ma moe lele. O lona winga, o lona tofi faa leo leo ma moe, o se tasi leo vaenga, o lo o fatau nu uai le valo anga lea, pei ona tātou faa longo ai, e le ngata o lo o valo ia mai le perfecta o Jeremia, ai faa pe fo i ona valo ia mai le perfecta o Ezekiel. Hallelujah. Praise the Lord. Ai se tātou atu la se iau ili.
o hala ni so tanga o valo anga ia sa fai mai perfecta ia mali tulanga o le tatu tusi fai tau awa o male lenga tu sao ia mai Yesu na o tu sia ina ile fai upile mata upulea ole Yohane Yohane le se fulu e pe ona tatu ia tatu tusi fai tau na la wa maua mai fo ila fa fong o le tofi leo ma moyo Yesu na tofia ele tua ona ua le tali tonu wina ele tua ila tou safa pe ona fai ma leo ma moyo pe fo ona fa manino atu tulanga o le fa matala ulilino le tato mata upu o esa ve ma leo ma moyo o fai tau langa perfecta ele perfecta o malanga ye perfecta le lei ye foi perfecta safa tupu ai la tou ia me mai o la tou lavaloto sala tu fa polonga tangata o Israel wala tu fa au nga tangata they use them wala tu fa nga ina tangata e fa tino e me mana na wai ai le fina ngalo le tua vai nga mo mola tatu tu sfaitau o Yesu o le fai to o le lo toa mamoi o Yesu o le fai to o le lo toa mamoi tafun tatu mai malama o le hale lo toa mamoi le tatu ilo umaso se pa mamoi a ye lo fai to ale u fai mai Yesu o ia fai to ngai mangingo le a o ila to ye to no lo toa Chuto lua. O ia todo loto ale po Yes. Loto ia todo loto. Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Hallelujah. O te lo o tangata fatu ma tangata tale tonu le atua. Amen. E ala le talia ino Yesu Keriso e via mali ima fa ole yo la tawanga. Amen. O la tona o le tono loto amamo. O ai pe. Ela foi lá e te be vala o ba boy. No ngala kawanga. Vala o ya o Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mas tua o le na fata pe wa fata pe ina ia le la fuma moya le tua o ena tu ia le o ia le sa ia la to fanga ina. Praise the Lord. Au fata pe ina. Ona sau lo le Yesu wa mata no to ya wa mo Yesu le fa na o le tua. O la ngal wenga Yesu le u failan fa otanga. Amen. Ya wa mai tanga ta fa tua. Yes, God. E au mai tanga ta fa tua tu tono la na lotoa. Le anga sa fa ta pe ina le fa na o le tua. Ona me fata va le le ma mo sai. Bo fata pe ina wa le ma mo ia. Wa taitasi le ma mo ia mo fasanga ilona la vala. Hallelujah. Aisa langa fa mai wa taia le ma mo. Ona ta ape le la fu ma mo. Ona mele na wa tupu. Ona la wa to sau Yesu. Wata mo fa ye to yao mai mamoi. Wata mo fa ye to yao mai mamoi yen fata pepe la wodia. Amen. Ole memo muala ta on tato va vai. Na u fa mai Yesu o ia fa to. O le fesili. O ai la to we u ya tu le fa to. Oi la fa yo pa ma le loto ama moi ya tu mai la le ata ole ta tia ia tangata ma le ma le tulanga ole context olum ta upu a tu mai la ma moi ia le oi et ta ona ui tu tono le o le fai to ale oi to na ui fai to Tate ui ai. Praise the Lord. Tate fai to na. Ia o la utali. Ia ole leo mamoi ma le lafu mamoi ia po le au na le atua ole o taita ia le lafu mamoi ia po tangata fo tono le faotanga ia po tono e kalesia
o lo o la tona o tangata lai fa tua matali tonu matalia Yesu e ve mali ma faola o tailo o la tona o tangata tau na ui fa to le aya. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yeah. Ma Yesu o yo fa to. Ya lo no winga. So se ba moya. E te tawa o na ui sa o al fa to. O lo tawa mai le Jeremia e lo suma tolu fa po lima. O le isi lea vaenga o le matu pala pana o le leo mamoi. Po le lala aua mi o tonu fai mai e pule fo i le tupu. Pule. Ai le upule o le pule. A tu tangata le faitoa. O kaka ngai pule. O tangata na e watua le wanoa ia te ufale. O tangata fo le na e watua le wanoa te toi alu e fafo. Lona winga. E ta tau umai i tangata o na ui, e ta tau umai mamoi o na ui le whaitito ale. E oa i le leo mamoi. E haru fo i tonu le whaitito ale. Aisea, langa e mua le leo mamoi. Ai muli e toia na mamoi. Hallelujah. Ioi. Ia, nga. O le la ta mata toa ia, longa o le o tau tau mawhai e sai, ili sota inga. O le na whai mai o bia o le pule. Ia alela whai mai e su o ia o le whai toa. O lela le tofi o le tangata e tū le whai toa. O ia o le pule. Hallelujah. Langa ele mawhai na ia wau ke whaku fo o me fo i o siva ma ia sola i tāmo. Ia ka kia la koe mai e lua popo te anu e tonua. Oi sa e ufale i o wa ke mi la ka se ma mo e o mo ma mo ko pa ia ko fe mai ave ko ro popo tu ya nga jau ke ko ngu ye po se ki fanga ho le ya sola na ya inga fa la to tv na ve te ya ave ko po i tu o a jau al mat voi o tanga tare tu fe to ai mai fa tanga nga ya jau chalu to o le winga na o le tala le na valo mai o ia le mia fa mai o ia e pule o ia o ia mia le na valo ia mai o mia fa mai o tangata le o le pule ale o mai ia fa mai Yesu ai em da toa o o ia o le fa to no winga ele ia se a fa fo mal tonu pe au no Yesu nai manino le Johannes fulu fa po iva wa unei o le fai toa a fai e ui mai se tasi ya tau e fao lai nei e alu watu maulu fafo vai oi bele len fai atuai e le ia se si alu tonu e au ngoma le fatanganga ka le pule le fai toa e alu watu maulu fafo e maua fo i e ia le me ai Johannes fumal fafo pe ono le maua masadia i tatou o hau nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le alo tu lava se tasi li tama, pe a le ui mai ya tia. Vai oi. E lua vaenga le wa matatala, tala ma ya Yesu. E ia te ia le pule e alu e tutono le faito, alea o le pama moe. E ia te ia foi le pule e alu e le langi. Hallelujah. Bandino le lei. O le pule le, o le fai toa lea, te ia na ufai atu, o le fai toa, a ia Yesu le pule te alu e tutonu o le whaotanga, e ia Yesu fo le pule te alu ai le ola e whaafau. No na winga e le ui tutonu o le whaotanga ala ia Yesu, e le ai fo iso wa vanoa e te alu ai le ola e whaafau. Praise the Lord. Na uta wa tata mai ngā, ia vaenga ia pe o na whatatala noa hantu ili, na i perfecta ia sa la tau wala ia maia ia le. Tulanga fo yo le tofi le ma moyo le tato li ile Yohane se fulu alo na fai upu mua o lele ui yatu ili fai tutoa ai ui yatu i se isi mea o le ngaoi lea male fau mea hallelujah le sa ta ule ngoi ya tina ya ale la utato o ya fa mai le Yohane mua Yohane fulu fo mua o lele ui yatu le fai tutoa ai ui yatu i se mea o le ngaoi lea male fau mea Yohane se fulu fai upu e valu o ilato uma o e na mua ya chao
o ngā oi I lātou ma whaumea. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. No na winga fōringa mai o e tangata ia na mua ia Yesu. Afo ia le au leo ma moe le wa ve se o la tutofi. E ia fo isi o perfecta a Samaria fa mai na la tuta ta isi o to tele o isala elu e o e te au nga ia paala. Kamanga nga fe mai o ko nga oi mai ta ia nganga o tangata Israel. E ese mai lo la tua. Hallelujah. Yo mi lusu tolu a wa o perfecta a toa ma faita ulanga. Ua faale matau I lato. Ua iloa e au la lato wa mi o leanga I lo fale. O lo o feta lai ma ia Yehova. Mana ia pea faita o meltinale eskedu le tosu fa fai upu e se fulu fa mulbone. O fa peone feta lai mai o le ali fa auta o te faia leo ma moe mo fili. O te sueina te foi la ulafu ya te ilato. O te whaateaina I lātou ia le te whawhanga le lafu. Amen. O leo ma moe fo I lātou te le te whawhanga lava ia te I lātou. A wā o te lavea ina la ulafu I o lātou mutu. Ina ia le whai I lātou ma mea e ai. Amen. Praise the Lord. O e vai le mele lena, ngai whai mai ia le atua e kau ia eskeru, kau ia wani ia. Praise the Lord. Whai mai o Fauta o te whaia leo ma moe mo fili. Amen. Wa le aise fia o le atua ia te ila tau na tō fia. O leo ma moe. O le mena lea vatu ai ma wha malama vaenga lea. Langa sa o le whai mai Yesu. O ila tau uma na mua atu ia tia. A yese tasi na mua atu. Ia ngau kanka ngā oi ma oi whau mea. Yes. Amen. Nā la olo tala noa I ngai lea wadi ia. O ila tau ia. Vai le mata utia o mea na o iai. Amen. Whai mai. O te wha te eina I lātou ia le toi whawhanga le lafu. Aua nge koe alu e whawhanga le lafu mā moe. Aua nge koe alu e whawhanga le lafu mā moe. O leo mā moe foi. Lātou te le toi whawhanga lava ia te I lātou. Aua o te lavea ina la ulafu I o lātou ngutu. Vai. Hallelujah. Mata utia le mea na whaia ka mai. A ua sau Yesu whai mai. Le luko lea. Whai mai ngā lua tua ia. E kako malama fo ia tā vita ma le mea ngā osu whai ia ele. E le luko ia tū langa o le. O nai māmoe. Se I mai ia le ngutu. Whapena le mea lea. Waho o ale tangata. Waho o ale māmoe le ngutu o le manufe ai po le. Paul Fili, to se I mai a. Whawhianu to au mai e Yesu tato. Koe a o le follow patato I tato vai ane le nei o fiafi ma le upo le atua. E ki a polo, e whawhetai le toi a apa mai o Yesu. Koe a apa mai a Yesu, koe se I mai tato. Mai le loto le anga sala sa tato iai. Hallelujah. O leo o mai le nā o le leo mamoe. Sau Yesu e lave ai tato. O le amio le au leo mamoe. Sa iai po o le au faita ulanga ma perfecta. Nā lai o na ade e sea lo lato tofi e le tu. No mai lo lea I le vaenga ua whaapitoa mo le tato. Wha au tu iai le nea fiafi. Wha mai o Yesu o le leo mamoe le le. Hallelujah. O le au tu le nā tato. Por kalame le nea fiafi. O Yesu o le leo mamoe le le. E le I whapea na au mai ta ua Yesu o na tuku lea ai atu Yesu. Le I le tu whaua Yesu la na mamoe. Sana la vea. Whai mai e ofo I na atu lo na ola. E su iai mamoe. Whai mai e tō mai ia te ia le pui e le leo whaitoa. E whaalongo fo I mamoe I lona leo. E vala au e ia. Ana lava mamoe I o la tō ingoa. Nā te tai atu fo I ia te I la tō.
Toi mana tua le mele na matu pala ia sa au ta ua le amatanga o le lala au o tavita lea sa ta ua le tua ia eskel. O nai ei le si vaenga lea. Ia Jeremia. O Yesu o le whaamsino. Hallelujah. Praise God. Whai mai, e ui lama i le pele o i tātou o le lafu mā moe a Yesu. Ai ia le aso na te wala au te to tasi ai i tātou. Yes, amen. Whai mai na te wala au i tātou i o tātou lava i ngoa. Yes. E whaalongo fo i ai tātou. O na tātou i loa lea o Yesu lea o le tātou leo mā moe. Ai sea, o tātou mā sani lona leo. Amu ia se au na. Yes, amen. Amu ia se mā moe. O na i loa le leo lana. O lona leo. A o le teime wala au mai ei le au na le ie ma le whamau. Wa e whamaoni me titi uru whale mai. Amen. Sa e ono sa i popo ngā ma whaingata. Uru whale mai. Yes, hallelujah. Hallelujah. Ai so na fo isi mā moe ai sea. Langa i le masangi le leo lea. Yes. Whai mai e le teime sa oi o le whaamsi. Na te wala au tai tasi o tātou i ngoa. Hallelujah. Praise the Lord. I le skelu e totu mal whālo na whai upo e luasfulu. O le mea lea ua whaapea na whetala i mai ai o Jehova ia te ilato. Whauta o au lava o te whaamasino i manu pepeti ma manu pā e. Mai oi. O au lava o te whaamasino i manu pepeti ma manu pā e. Praise God. Ai sāle me o pepeti e isi manu, ai sāle me o pā e isi manu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Langa fo i o lai ai mainu sua, mainu ngā o ma. Mea i le sa whai ala wadi ia. Na o pepeti ai. Whai mai o whawhanga i lātou, ia te i lātou. Awa le whawhanga li la mamoi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Le whai upo e lua suma lua o le skelu na tō suma le whao lo whape mai. O le melea, o te whao la ina ai lau lafu. E le to e whai lava i lātou ma mea e sa ia. O te wha masino foi i lea manu ma lea manu. E uia ina le to e sa ia i tā ua e fili. Ai wana i ngalo. E wha masino ai tā ua. Praise the Lord. Ai amu ia se tu mausi o le oti. Praise God. Wai whao la ina o ia. Praise God. Praise the Lord. Na hoi o loo whai mai ina ile Ioane le nai se furu ala na whai upusuma tasi. O au le leo ma moe le lei. E tu uantu e le leo ma moe le lei. O lona ola e sui ai ma moe. Praise God. O tatou lava o mamoe, po i tatou fo'i o e whātua tua i le tua. E ala i le maliu o Yesu Keriso. O i le sātu ina mai ai Yesu, lona soifua. E sui ai i tatou. Ia i le maule le tuse Isaia pe whaina, whaitau mai, tusi whamimole. Isaia e whasfuru anana whai upo sumatasi. Na te leo ina lona lafu, e pei o le leo mamoe. Na te sapaia tama i mamoe i ona lima, ma tau ave i lātou i lona whatawhata. Na te tai file mo i mamoe ua whananau. Amen. Praise the Lord. Yes, hallelujah. Mai na te leo ina lona lafu. E pei o le leo mamoe. Na te sapaia tama i mamoe i lona lima, ma tau ave i lātou i lona whatawhata. Na te tai file mu mamoe ua whanwhana. Ua whanana pa. Ua whanana. Ia isau whalau te leo le. Whai upulea. Whaumimole. Yes, amen. Praise the Lord. Amen. Whai mai
pe ona fai mai le na te leo ina lo na lafu e pe o le leo mamoe a Ben. Samoa whaautai le alofa o le atua whaautai le alofa o Yesu ia te tātou. Na te leo ia te tātou, na te leo ia te oe, na te leo ia te au, mai mea leanga uma na te leo ina o tātou wanganga. Awa na te le fina ngalo e whano i tātou. Whai mai na te sapaia i tātou i ona 5. Matau ave i lona fatafata oka. Praise the Lord. Le matau tia o le alofa o le ali. Praise the Lord. Hallelujah. Po le alava ia le tātou whesea i le tātou savalinga pe tātou te paa uatu i le loto le angasala. Sa moa e alofa Yesu ia te tātou. Tātou manatu fo i le whata oto i le māmoe le na se le aulo tā ua le tuse le fo mai o luka in tā upe suma 5 ia whai upe whama le 5 o ina mo i so taimi tango e whai tau o ina o lo whaata mai ia te tātou le ngalue ngā lofa le leo māmoe. Whai mai e tu ua ia le iwa ngā fulu ma le iwa. Ai alu lava e sa ili le māmoe e tasi wa se. Praise the Lord. Maua wa ia whaafuata mai ma le oli. Praise the Lord. Whai mai wale ngata ina au mai le māmoe na leiloa. Ai ua whai fo i ma le pātia le ainga. Yes. Ua whai le pāti o tangata tua oi aisea. Ua fia ma oli o nātou tanga. Awa ua maua le māmoe na leiloa. Te loa o Samoa. Whapena na oli o le langi tangata e tasi salamo. Hallelujah. E pāti langi. Pati angelu le au paia. Praise the Lord. Pe a whai e salamo. Praise the Lord. Matalia le li o le ola e vea maali ima whaola. Maui atu le whai tatoa le ai pei o na tā ua mara tato mta upu. Wai paua le o le ala i le ola e whaavau. Hallelujah. O le ali whaola. Praise the Lord. Samoa e le tu la fo ina i tā ua le ali. Praise the Lord. Po le ala po le tato mamo leo mamo sirisili. Po le lava lo tātou leanga ma whai mea matanga i lumo le ali. Ai o ia lava o le atua o le alofa ma le alofa muti vale. Whai mai fo i na te tai file mo fo i ma moe o whana nau. Hallelujah. O lona winga o ma moe o lai pepe o ma moe po ma moe o la fato a whana nau mai te tono le loto Ia po o e fo mai te tono le whaaratanga le ali. Ia, amene. So once I like te ia te tono le pa ma moe po le whaaratanga. E le to e alo ese fofongo le ali ia te oe. Na te leo ia te oe. Praise the Lord. 24/7. Hallelujah. E lana leonga ma lana puipuinga. I lo soifua ma lo uola mo tātou tangata. Na te lavia i foi. Oe mai leia le ti Apollo. Praise the Lord. Oe alofa le atua ia te oe Samoa. Hallelujah. Yo lo fasoana le lea fiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O le al fai mai pe ona ta ua foi le. Nai tu si ina mai el tina. Al fai mai iva sfuiva ma moe la o ye. Ona va nga ma moe. Ke de nga no kwa. Al misi le ma moe tas. Amen. Ele ifa pe na tu la fo ia le ma moe le tas. Hallelujah. Ele ifa pe na tu la fo ia le ma moe le. Na alu ale le ma moe to sa ili mai. Ina ia toi fa ola ina. O winga le ia o le ma moe. Le sa tofi le tua. O le leo mamoe na tofi le tua. Le ia Yesu Keriso. Mo ave ai o ia ma leo mamoe. E sau e maliu. E tongi yola i tātou o le whanau o tangata. Hallelujah. Fa mai le tusi Ioane se fulu ala na whai upo suma le ono. O lo iai ni upo whapea. Ua ia te hau fo i isi mamoe. E le o i le nei lotoa. E tatau na utai na mai o ilantou fo i fa longo fo i lantou i lo leo. Ona tasi ai leo le lafu mamoe. Male leo mamoe to tasi. O le moe mitinga lea le whaotanga. Ina ia tasi tangata uma ala i le whatua tua ia Yesu Keriso. Tasi ai uma i tātou e ala o na o Yesu o le tātou whai toa i le langi. Fai mai e iai nisi ma moe o lo i lisi lo toa. O leo o lo tala noa mai i. E le o ngata la tātou ngā luenga tala. Tātou o e sa ili mai ma moe ia le fai mai e Yesu.
Tātou o sa ili mai isi lo toa. O isi tali tonunga. O ila tau e leo tali tonu ya Yesu Keriso. O ia o le whai toa o le ala ma le upumoni. Hallelujah. O ia o le whai toa. Nona winga. O se moi mitinga lea le tangata o whaola ina. Ina ia whaola ina ne ia nganga. O ila tau o lo isi lo toa. Tātou te oe au mai e wha e talia le whaola tanga. Talia Yesu Keriso. E vea mali i ma whaola. Nau ta inga lea o Yesu Keriso. Ina ia au mai i la tau tutono le loto aletas. O le loto a ua ta ua o e whaatua tua i le tua e ala ia Yesu Keriso. E tasi ai lo la tau leo mamoi. Hallelujah. E le i whai ngofie la le ngaluwe ngā Yesu Keriso. Whaafetai i le leo mamoi le i nei o tangata i e whai la tau lafu mamoi. O lai sa ili mai lava ma toi maua mamoi. Sa ili ai lungo o le whangai lele. Aina whaafeana sa ili Yesu i ta ua o mamoi usei. Na wha malingi lo na toto na maliu. Ina ia tongi ola i ta ua o le tangata ngasala. Hallelujah. Hallelujah. Whaafetai i le atua o ia tofia Yesu Keriso. E vea mo ta leo mamoi. Amen. E sau, se si vaenga te whapopoi. Ele i whamai alta por kalam. Ia isi mau ia e whaalau te leile. Tamata o pe whaisa whaasoa a ila tango i lau atu mau ia. Leile tu se e peru no na mata o pe suma tonu whai pe luis whai mai. A o le atua e ona le manuia o le na te whaatu ina mai na ye uoti le leo mamo sili. O lo tātou wali i o Yesu Keriso, o le toto o le whiangainga e whaavau, o le simau, e whapea fo i le mōmol pe teru e lua whai upo e walu, whai upo e lima. O wā o tau sa whapea o mā moe na se, a o le nei o tau li liu mai o tau i le na te leo ina, ma tau sia o tau wanganga. Amen. Ia ma le simau mulmuli leo ta o le mōmol fo le pe teru e lima, alona whai upo e wha, pe a wha ali mai fo i le leo mā moe sili. E maua o tau le pale popula e le mawai lava. Hallelujah. Wow, le atua e ona le manuia. Hallelujah. Amen. O le na te whatu ina mai na ye woti. Le leo ma moe sili. Ai oi, o le leo ma moe sili a le o sau e maliu. Mo whatu mai le oti. Le nganga le tu Yesu mai na ye woti. E le mawhai na lau tele le whaota ngā tātou. Sa whatatali toa tele pe sao le talai ngā Yesu o tele petil nei manu mau. Yasu e tonu. Ana sao loa ma toi tu mai Yesu na ye woti. Lea e o le tu o manuia o ia sa ia whatu ina mai Yesu na ye woti. O ia leo sidi. Aisea. O le nau ta inga ma le fina ngalo leo tua. Toi whaasao mai ta ua. Toi au mai ta ua mai le loto le angasala. Le asau whaafonga i le nea fiafiro o tunu Samoa. Hallelujah. I le aia se tasi o i tātou sa le yo o i tua atu o le pāmamoe lea. Sa le yo o i tua atu matala atu o le loto a mamoe. Sa tātou whai atu ina naunga ma tātou i le lalo langi o le pōngi sa. Sa tā ua hai tātou o le mamoe o se. Ai nā whio mai lama Yesu. Ona o oe mau. Ina ia whaola ina i tā ua o tangata angasa. Ina ia toi whaasau mai i tā ua o mamoe o ena se. Ina ne i le petia i tā ua e le fili ma le te apo. Le asau whaafonga i le nea fiafi. Se alofa i nā matautia. Se alofa i nā tele. Se alofa i nā loloto. Ngā lulue whaatasi ale nganga o le atua ma Yesu Keriso. Hallelujah. Whai mo le mele na whai ma Yesu. Mele wa alofa ma ia ilo utama ia tia. Ai se alanga ua sau wa o ia e sau e tongi yola i ta ua. Le fina ngalo le atua. Na fio ma ia Yesu lala. Whai la sau whaafonga le nea fiafi. O
O le nau ta inga o Yesu. Ina ia o ta ua talia lana whaotanga. Amen. Praise the Lord. Na ia vea i ta ua o mā moe i to tono le loto a. Amen. Ia vea i ta ua o tangata ua sahala mō ma toi fo i le tu. Praise God. Awa tate manatu ana nafi wa uma. A fai tate iloa tate le talia ina le whaotanga a Yesu. Lona winga tate le o iai fo i to tono le loto a e penu tala noa i le nea fiafi. Ale nau ta inga e peo nau mai le nea fiafi. Nau ta inga o Yesu ina ia tasi ta ua. Tasi le lafu mamoe. Tasi le leo mamoe. Winga o le nau mai Yesu ina ia whaola ina i ta ua. Fai olo e whafonga mai le nea fiafi. Ai te le italia ina le tatalo le whaolatanga. Na stoi so atu a le tato prokalame ia te oe. O Yesu Keriso na fio mai e tongi ola oe ma. Wa umana whaamalingi ilo na toto. Wa toi tu Yesu. Pauale me olo whatali a Yesu le taimili nei. O le talia o ia e vea mali i whaola ilo soifu. Ma te fia le nea fiafi. E whaise ta talo i. O lau lea tau tinonga i lea tua. Pea whai o nawa e whaafonga i le upo lea tua. O lo au ngani atu o le o peo se o lo tu i mai lo loto. Ma whapea mai ia te oe. Leo le fiafi le nei e te tala ina atu ai lo loto. E vea Yesu Keriso e vea mali i ma whaola ia te oe. E vea o ia mau leo mamoe. Whai mai na te sapaya o ia i lo fata. I lona fata. Hallelujah. Ma tau ave ia te oe. Hallelujah. Ma te fia le nei fia whaia te talo le whaotanga. Ia pea whai o nawa e whaafonga mai. O musuia oe le nganga o le atua. E te lei loa tae ao po le alisi me tupu. Ina nei te iwa e whapea se i o talia tae ao Yesu. Ai o ona nei tupu se whale e tonu. Pe la vea le ta vale te lei loa le isi anga i luma. Le anga i luma o le soifuanga. A se musu antu o le whea o le atua le nei fiafi. Hallelujah. O le manu lau ti fo i leo le nei o nanga. Ina ia iai se nganga e whaola ina mo le atua malano fina ngana. Le ala amato whaia le talo le whaotanga. Ia e whata i tai mai upu le talo lea. Ia o lau lea tau tinonga i le atua. Ua tatala ina atua ilo loto. E a vea Yesu Keriso e vea mali i ma whaola. O le atato te talo. Yesu Keriso e le li o le ola. O whalongo i lau upu le nei fiafi. O au longona o au lava na e maliwai. I le nei fiafi o te tu ina atu lo nei tangata ia te oe. E ta tala ina atu ai lo nei loto Yesu e. E a vea i oe ma uli i ma u whaola. E whaia i oe le ali i e ma uli. Ina ia tāna nofo fatas. Se ia o lava i le unga le ali i e te wala au mai ai. O te fia iai ma oe i lo malo. Whawhetai i lo talia o au le tangata angasana. Ona o lo suafa Yesu. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lo mātou tamai o le langi. O i lava na ia whaia lea te talo lea li ie. Matu ina tuai lo na tangata i la wafio e vea ai la wafio Yesu Keriso maona li i maona whaola. Te talo i la wafio i iei manui o la wafio i lunga i ate. Pe ona whalongo le nei a fiafi e te afisi me e sapaya. Ma e taitai i ate ia i le vaole lei. O le mātou lea te talo ta maa whamonimoni. Ta lia maia. O ai lava se tasi le li ie na whaia te talo le whaarotanga le nei a fiafi. O lana lea tau tinonga i lumo o la ufi. Mātou te talo. Ia wha malo sia o ia. E tusa ma le taita inga alo nganga pa ia.
Ia fo ia le vi inga ia te oe ono Yesu Keriso lo mātou whaono. Amen. Amen. Ia, hallelujah, vi ia le tua. One nā ua whai o oelea sa e whai a talo le whaotanga le nea fiafi. Ia pea fo i ona whaasoa atu le tina whai mai e pāti le langi. Wai e oli angelu e afe le langi le nganga e to tasi po tangata e to tasi a salamo. Vi ia le tua. Whaafetai le tua no loutalia ina o le whaotanga le nea fiafi. Ia o lau lea ngā luenga e pea fo i ona watu le au ngani le nea fiafi whai mai Yesu o lai ai. Hau mamo i le silo toa. Tato wou. Whai o nā wa e talia Yesu Keriso le nea fiafi. Ia o lau lava lea fo i ngā luenga whai. Pei ona whaia Yesu ia te oe. Ma e talia ai le whaotanga. Whape fo i ona e alu e tā la i atu tala noa e seisi tangata. Seisi fo i e le talia ina le whaotanga Yesu. Whai ai. Talia Yesu Keriso e vea mali whaona. Hallelujah. Ulo wa tā pena fo i le tua lo pale le langi. E Yesu lo pale. Pe a whai e te mua se nganga e whaola ina mo ia manon whina nganga. Hallelujah. Ia o nei fautuanga manai. Wha malosi fo i le. Tato por kalame le ne Yesu. Ia. O le whaitau al tuspa ia. O so se mana o ngā ia te oe. O ani whaafitau li. Tala noa i le atua e ala le whaitau le fionga pa i ale atua. O nai au mai nā le tali. E au mai nā le tali o lo mana onga. Le ngatai lea. O le wata tala le langi e te fiso ta iai. Whai mai Yesu o ia o le ala o le upumoni ma le ola. Le ua umona e talia o ia leo le whaitotoa tātou te o e le langi. Ia wata tala le langi o le ase mana onga ianto e wala au i le atua e le talo. Praise the Lord. Ia mawa ai po le ase malu po se whale sa o le tala tane. Halu e tā pena ai ma wha malu sia e lo nganga o auna i le li. Awa po le alo tali o le whaotanga e nā nofo ai le whale ma. Ia o le kaimila le ngae maku ai koe e wheku lingi aku ia whainga le fili ma le ti Apollo e tau mawhai e toi ave ese lo fia ia Yesu. Hallelujah. Langa e tupu lo whato tua i le tau longo le afionga le tu. Praise the Lord. To anga te talo, whailau te talo i le li. O lau sota inga lea i le tua. Ia, pi ia le tua. Whawhitai le tua, ia pia whai o nā ua mai ona e talia fo li talo le whaotanga nea fiafi, ia to anga e tau Yesu i so stasi e te tala noa iai. Ia o le tato mata upu fo li nai le nea fiafi, whawhitai tele lava sa moa i lau whaafonga mai, ia whawhitai a te ilato uma sa whapea ona ko meni mai fo i ia ma lango sua mai fo i tulanga o le momoli nato le sa vali le nea fiafi, ia iai le anga le leio le tua ia te tu uma lava. O ani fuanga ia o ani lava singa o toe fo le nea fiafi a meisi fo i ngā solo atu fo i le nei vaiaso ia matulanga fo i tiute ma whaivo le atau au ia mua au amuli au le nganga o le tua iso se mea ia ae o le tato por kalamela nea fiafi whawhitai tele lava le whaafonga mai ia whaamanu ia tele lava le tua ia te utou ia lau nanga lea mai le Ampera for Christ ia po le Soatau mo Keriso mai Wellingtoni ia alo fatele lava moto whaafetai le mafuta mai ia le awhaia le tina le talo ia e wha mai ai le tato mafutanga ne fiafi whaafetai mo le mafuta mai le tato pokalame swafa Yesu amen ai salvo tato talo mato whaafetai tele lava tama i laua fio nea fiafi whaafetai le mafutanga luanganga pa ia sa e te uluaina mai maa ua le neipo tama o taimu whai e moli lo fina ngalo i lau whanau le li e po o mātou tangata Samoa, le li e mātou te whaafitai i le mafuta mai o wanganga pa ia te i mātou le nei po. I o mātou talo lava lau fia tama i atu li loina pia lau whanau le mana o wanganga pa ia.
Lato uma o e Natalia lau whaolatanga, lato uma o whaamalosia i lau upu nei fiafi. Ia whaamanui atu ia te i lato, whaamanuia nei o mātou tangata Samoa o malawa i ta whaifia o le lalolangi. Iso o se atu nu o sala lau mata ape atu iai whaamanuia ia te i lato tama, angalilei i whaiva matiu te matofi o e wala awina i lau whanau tama, ia whaamanuia atu ia te i lato. Angalei fo ima e whaamanuia so mātou atu nu o Samoa atoa lili i le nei fiafi ia o mātou fo. Lau whanau whaatuatua o e o mwhaion whaafonga mai le nei fiafi whaamanuia ia te i lato tama. Ia o le mātou te talo le lili i e whaaftaitele lava le mawhitanga malawa fio le nei fiafi. Tō mau mai ia te i mātou umalama lo manuia tama. Nei maso umase ia o tu lava le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Amen. Praise the Lord. Yeah, whamanuia le tua le nea fiafi o na suafo Yesu. Se fua mai manuia. Praise the Lord. God bless. Hallelujah.